السلام عليكم، أزول فلاون، كي راكم دايرين؟ وصلنا ولا لا؟ هذا هو ال marché. بارك الله فيك، يعطيك الصحة، شكرا خويا. donc رانا في ال marché تاع غريني. تعرفوا غريني ولا لا؟ غريني جاية في 91. على بالكم رانا في افريقيا هنايا. السلام عليكم. Ça va, on est chez nous ici, hein, madame, hein? Yeah, ما شاء الله، الله يعاونك، bon courage. Voilà. الناس تخدم، راكم تشوفوا. هيا بسم الله. On est chez nous ici, on est en Afrique, Afrique du Nord, Afrique noire. Bon, alors je vous dis pourquoi je fais cette campagne des marchés. C'est pour faire la promotion du front juridique de défense des étrangers. Et donc, si vous ne cotisez pas pour qu'on ait des vrais avocats qui défendent toutes les victimes d'agressions et de crimes racistes, ما درنا والو. على بالكم راهم يقتلوا في الجزائريين، المغاربه، توانسه، les Guinéens, les Sénégalais، عوضنا حشاره، على بالكم بها. Donc si on ne se bat pas, si on ne s'organise pas, si on ne se mobilise pas, ما درنا والو, on va rien faire. Donc on a mis en place cette cagnotte là sur le site GoFundMe. Donc, ou bien vous participez et dans ce cas-là, et on peut avancer, on peut construire quelque chose de sérieux. Et si vous participez pas, ben voilà, bon, on va assister impuissant à des assassinats et des meurtres répétés des étrangers ici en France. Bon, vous savez que j'ai pas le droit de faire de la politique en Algérie, mais rien ne m'empêche d'aller dans les marchés ici, راكم تشوفوا. خرجنا من كاليفورنيا، خرجنا من كندا، حنا على بالكم تاع ميدان. Nous sommes des gens de terrain، ماشي تاع bla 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 bla. Terrain هو الصح، الميدان هو اللي يبين شكون الراجل في هذه الدنيا هذه. Voilà، رحنا الحبس كي حنا الناس. السلام عليكم، واش راك؟ خير، لاباس؟ Bien, t'es pressé mon frère là. ها الله يعاونك خويا، bon courage. صحيح، أزول فلاك، واش راك؟ لاباس؟ كي دايره؟ Ça va mon frère, la forme, tranquille? الحمد لله، ça va mieux, on est très bien, ça va, le business ça roule bien. Un petit message à nos compatriotes. Bonjour. Et ben voilà, vous pouvez dire bonjour. Bonjour. الله السلام يحفظك. عليكم الزفلاوة. يعطيك الصحة، استعرف بك خويا، ربي معك. À très bientôt. Attends, on va la faire ensemble la photo. Yeah, on va la faire ensemble. Voilà, راكم تشوفوا في أي بلاصة رانا عندنا خوتنا les hommes. كيف سماك الله؟ انا اسمي علي. متشرفين خويا علي. Voilà. صحيح، راشد merci نكاز. beaucoup، الله يحفظك. الله يحفظك. وانت بخير؟ الله الحمد لله. On est chez nous ici. Yeah. Il n'y a pas de différence, hein, par rapport au bled là. Pas de différence. شوف الحمد لله. بس الناس راحت les vacances شويه. ولا راحت كاع. ناقصه شويه. Ça diminue. Vraiment ناقصه. راني نشوف، راني نشوف. ربي معاك يعني. ان شاء الله خويا. Bon courage, merci, c'est gentil, في الامان، صحيح. Bon, راكم تشوفوا l'ambiance ولا لا؟ Il n'y a pas besoin d'aller en Algérie pour rencontrer ولاد البلاد. الحمد لله، راكم تشوفوا اي بلاصه نروحوا ليها، كاليفورنيا ولا كندا ولا مانيش عارف Nouvelle-Zélande ولا l'Australie ولا Vitry ولا مونبوليي ولا تولوز ولا نيس، الحمد لله كاين الاحباب، ناس يعرفوا قيمتنا ويعطيهم الصحه. Voilà, c'est ça qu'il faut retenir. وهادو الذباب هادو راهم يخلصوا فيهم في les pages، ما نجي نشوف فيهم في ال terrain. وين راكم؟ وين راكم؟ قولوا لي وين راكم؟ Qui paye ces gens-là? والله, il y a des moments, je me pose la question. Qui paye? Salut mon frère, ça va? الحمد لله, merci. Donc, qui paye ces gens-là? وين راك؟ وين راك؟ بصح علاه هربت علينا كيما هاك؟ علاش؟ يا علاه هربت علينا كيما هاك؟ علاش؟ رانا ال marché تاع غريني 91. هيا بسم الله. بصح راك بين روحك، بين روحك. هاو نكاز، هاو نكاز. وكي راك داير؟ Ça va شويه؟ خير. Et toi, qu'est-ce qui t'arrive Ça là? Va, ça va, ça va mieux, الحمد لله. والله. Ah oui, regarde, شوف. La santé, ça va? اهلا اهلا les hommes, ça va beaucoup mieux. السلام عليكم، واش راك؟ لاباس؟ خير؟ هيا الحمد لله، انتم بخير؟ Ça va؟ الله يسلمك. ربي معاك. حلو في البلاد. Ça y est, t'as abandonné ou quoi? الحمد لله. Ça y est, زيد drapeau. Non, non, tu prends le drapeau blanc. Non, je quoi. suis partout, شوف. Moi, je n'abandonne jamais. Jusqu'à la mort. هذا هو ال message. السلام عليكم. Voilà. Voilà la révolution. السلام عليكم، خير، واش راك؟ لاباس؟ خير؟ هيا والله الحمد لله، انت؟ Rachid, la révolution. بارك الله فيك، والله très bien. Ça t'as abandonné ou quoi? السلام عليكم. Je n'abandonne pas, j'ai une décision de justice تاع le 3 juillet 2022 qui m'interdit formellement de faire de la politique, de voter, d'ouvrir un compte, de faire des papiers et de circuler dans le pays. Pourquoi? Tu es pas Ah, il faut terroriste, quand même. respecter la La loi. Ah, si, si, La loi si, de si, qui? Si. La loi de qui? C'est la loi, une décision de justice. Une décision de justice. Y a un juge, y a un juge. حنا على بالك بلي حنا نحترموا الاحكام. القانون. والقانون ويا واش تبغي دير؟ C'est ça le ياك problème. على بالكم حنا هما est-ce que قانونيين. جابهم القانون، جابهم هذو les gouverneurs de l'Algérie, est-ce que ماشي جابهم القانون؟ gouverneur, en plus c'est une Non, mais la justice, c'est qui l'a fait, la justice? C'est النظام، والنظام هذا شكون اللي جاب النظام؟ انا ça dépend. Par exemple, نعطيك مثال، par exemple ساركوزي هنايا، c'est un juge قال له بلي نتايا t'as trafiqué les comptes de campagne، حكموا عليه 3 سنين حبس. امين، شوف معاه، شوف معاه امين، اخدم على روحك، oui. Si je vous dérange? Non, pas du tout, pas du tout. Non, tu me déranges pas. شوف يعرفوا لها، شوف يعرفوا لها. وليدي يعطيكم الصحة. تحية الجزائر، تحية الجزائر. Bien sûr, تحية الجزائر. Non mais ça va, ça va. Après, à partir de janvier 2025, إن شاء الله, je retrouve mes droits, إن شاء الله. ان شاء الله يا ربي، ربي يكون معك. امين ان شاء الله. انت كي راك داير؟ والله الحمد لله، شد في الله. وانت يا سامع، وانت ربي يكون معك ان شاء الحمد الله. لله، معنا كاع كيما رانا ان شاء الله. ان شاء الله يا كاع رب. نحبوا البلاد وربي يعاونكم ان شاء الله. Bon courage mon frère، صحيتو، في الامان. السلام عليكم خويا، لاباس؟ بخير؟ هيا الحمد لله، الله يحفظكم ان شاء الله. Donc vous voyez la transparence. هي وهي avec plaisir, avec plaisir. و ça va ال business ماشي شويه؟ Ça va, ميتة, mais ça va الحمد ميتة على لله. ميتة، علاش ميتة؟ بس راح الناس. الناس راحوا البلاد. لا، ال vacances. راحوا البلاد. Ok, donc septembre ça redémarre ان شاء الله. شوفوا les beaux gosses على يعطيك الصحة. سمك الله. امين. الله يحفظك، نشرف يا خويا. تشرفنا أم رشيد. بارك الله فيك. شفت les hommes ولا لا؟ هادو؟ كثروا لها les abonnés، الله يفتح عليكم، كثروا لها، تقبوه تقبوه. Les hommes, les hommes، صحيح. اهلا بشرى. Santé كي دايره؟ والله الحمد لله، beaucoup علاش؟ Monsieur Nekkaz, les hommes. بارك الله فيك خويا، الله يحفظك. يحفظك ساعه مسيو. بارك الله فيك، merci beaucoup, c'est gentil. Donc vous voyez, partout où on va, عندنا ولاد فاميلا، ولاد فاميلا يعطيهم الصحة. Vous voyez ou pas? قولوا لي شكون كاع في الجزائر complet ولا في الخارج، شكون capable يروح الميدان كيما هاك ويقابل الشعب؟ قولوا لي برك، هذا مكان. Dites-moi qui est capable partout en Algérie ou alors à l'étranger d'aller dans un marché en direct de façon spontanée. Dites-moi qui est capable de faire ça. اهلا، واش راك؟ اسمح لي، خير؟ لاباس؟ Bien, très bien. والله très bien. شوف هنا لاباس، ها شوف. السلام عليكم. الله Tu vas bien? ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. والله ça fait plaisir. الله، ما شاء الله. يعطيك الصحة، الله ربي يحفظك. يقوي ان شاء الله. الله يقوي، لا كاع كيما رانا ان شاء الله. شكرا، بارك الله فيك، في الامان، يبارك فيك، صحيح. Vous savez, c'est ما كان لا سيناريو لا trafic لا والو، عفويا. Ça fait plaisir quand même, non? Donc vous voyez, on a fait cinq prisons, mais الحمد لله مازلنا رانا واقفين ورانا واقفين. C'est ça le plus important. Donc, on veut mettre en place un front juridique de défense des étrangers contre les crimes et agressions racistes. C'est ça l'objectif. وهذا le front juridique. ماشي بالفم برك. لازم l'action, l'action, l'action. Donc il faut le financer, ce front-là. Donc واحد يدير 1 euro, واحد 2 euros, واحد 3 euros, واحد 5 euros وهي رايحة. C'est comme ça qu'il faut faire. Sinon il va rien se passer. Sinon والله حاجة ما تصرى. يبداو يقتلوهم كيما القطوطة هنايا حاشاكم. Donc là il faut se mobiliser. Voilà, هذا هو le but. Donc je vous ai mis un lien de la cagnotte. Tout est transparent. Donc شفافة 100%. هاد تقول رانا في البلاد هنا، شوف شوف. هيا علي هيا علي. تقول رانا في البلاد. راكم تشوفوا ولا لا؟ Ça change de la Californie ولا الكندا. هذه la France, la France العميقة. Voilà, la France العميقة. راكم تشوفوا تقول رانا في البلاد. في البلاد. Voilà, c'est l'Afrique. L'Afrique du Nord, l'Afrique noire, كاع مخلطة. Vous voyez؟ والقهاوي وكل شيء. على بالكم. Il faut de tout pour faire un monde. على بالكم انا تربيت 25 ans كيما هكا dans les cités كيما هكا، على بالكم بها. 25 سنة وانا ساكن كيما هكا في la cité. Oui, 25 ans dans une cité والحمد لله toujours mes sœurs et mes frères. واش داروا؟ قالوا لي انت لازم ما تقعدش هنايا باه تقرا هنايا، لازم نقروك تقرا في باريس. Eh oui, à l'âge de 12 ans، كان عندي 12 سنه. اهلا، الذل في الله، واش راك خويا؟ كي دايره؟ Ça fait plaisir نعرفوا هذا. السلام عليكم. هذا الزعيم، هذا الزعيم هذا. هو الزعيم. لا لا، تا الزعيم fidèle, fidèle. Je suis un citoyen algérien. السلام عليكم. Azul fellawen. Vous allez bien? Je vous ai vu sur les réseaux. Eh ben justement, je suis en direct là. Comment vas-tu, Rachid? Eh là, très bien. Et Ah, toi? franchement, heureux de te revoir, hein. Eh ben merci, vous voyez, regardez, Ah, franchement, les gens franchement, fidèles. Ça fait Alors là, plaisir. je m'incline. Merci beaucoup avec ça. C'est gentil. Honoré, الله يحفظك, بارك الله فيك. Voilà. On est là. Après ça cinq fait prisons, plaisir de on vous est là. voir en Merci direct. beaucoup, c'est gentil à vous, madame, mesdames. Merci Bon beaucoup. courage à vous. Merci, et à vous aussi, إن شاء الله. بارك الله فيكم. السلام عليكم، صحيتو. باش خرج لي. شوفوا الزعيم تاعنا، شوفوا على بالكم هذا دائما manifestation، كل سمانه manifestation. حريين، حضاريين، ديمقراطيين. يعطيك الصحة. قانونيين. يا surtout قانونيين. على بالكم باللي اهلا، السلام عليكم، واش راك؟ راك en direct انت يا ايه، اروح اروح، واش راك بخير؟ لاباس؟ جايبها؟ شوفوا الابتسام، شوفوا الابتسام، شوف، يبارك فيك، regardez، ما كان لا زعاف الاول وشوف الفرحه. الله يحفظك، بارك الله فيك، يبارك فيك، شكرا خويا. على بالكم باللي كي كنت في الحبس ومن بعد كنت في المحكمه تاع Créteil، تعرفوا شحال كانوا؟ على بالكم كان 5 ملايين جزائري في فرنسا، كانوا 10 برك، 10. Efficacité، معليش، efficacité، ال nombre ما يدير والو. البركة بالقليل، يعطيك الصحه. على بالكم كانوا 10 في المحكمه. تدعي بلي الشعب تاعنا كي واحد يكون واقف كاع يكونوا معاه، بصح واحد كيطيح اه بابا بابا، الشعب الجزائري ينساك ينساك يليك يليك. السلام عليكم، وكي راكم؟ وراكم جايبينها ولا لا؟ يا شفت ولا لا؟ Ça va شويه؟ بخير؟ Ça va، الحمد لله. ما تروحش؟ رحت وجيت. اه صح، الحمد لله. السلام عليكم، ça va؟ بخير؟ هيا الحمد لله، يعطيك الصحة، سلام. كي راكم؟ بخير؟ Bien، الحمد لله. لا لا، الحمد لله. لا، سبتمبر ان شاء الله سيبني فهم ان شاء الله. ان شاء الله، projet ça va شويه avancé شويه. رانا دوكا دوكا، انا نستنوا جونفي ان شاء الله. هيا في لما صحيتو، شكرا. عليكم السلام، اوكي راك داير؟ هو بخير؟ وين أنا نجي عندك ولا تجي عندي؟ انا نجي عندك، راك خدام، pardon، excusez-moi. ها عفويا، واش راك؟ انا نشوفوا غير في إيه انا شوف، انا نجي عندك، شوف انا تاع ميدان، شوف انا تاع ميدان. تاع ميدان، bien sûr. انا نروح le terrain ونتلاقى مع ولاد بلادي. Bien sûr. Ça va, la santé? Beaucoup mieux. Surtout la santé. Ça va beaucoup mieux. Moi, je demande la santé. Moi, والله le reste, je m'en fous. شوف، j'ai les médicaments dans mon sac à dos, mais tout va bien، الحمد لله. لا لا، ما شاء الله. نطلبوا لك الشفاء ان شاء الله. يعطيك الصحة. C'est un bonhomme, un brave homme. Merci beaucoup. Vous savez, les compliments, ça, Voilà. ça. Un brave homme, moi je vous aime. الله يحفظك. Ça fait plaisir. Merci beaucoup. هذا ما كان. يعطيك Je te الصحة. connais pas, mais je te suis sur les réseaux sociaux. ما شاء الله. يعطيك الصحة، الله يحفظك. Ça fait, ça motive, ça. نطلبوا لك غير الصحة. هذا ما كان. وكاع les Algériens وكاع المسلمين ان شاء الله. Le reste, الله هو اللي يعطيك. سبحان الله، يحفظك خويا. Merci beaucoup. ربي يسهل. امين ان شاء الله. الله يحفظك. ربي معك، شكرا. السلام عليكم. امين، عليكم السلام. Ça fait plaisir quand même, ça motive. Hein? Ça fait plaisir. قلت لهم، تعرف قلت لهم شكون في هذا البلاد ولا في الخارج capable هكا كيقابل الشعب في ال marché يا سيما؟ ما يقدروش. السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راك؟ واش راك الحاج؟ لاباس؟ بخير؟ غايا؟ الحمد لله. رحمة ربي. شفت، انا نعرفك وانت ما تعرفني. دوك الشعب الجزائري هو اللي يعرفك. شوف les hommes، شوف يا الله يعطيك الصحة، كي راك؟ انا نسكن حداك. الحمد لله. في الدار لي. تشوف ولا لا؟ لازم واحد يكون في ال terrain باش يتلاقى مع احبابه. يا الله يعطيك الصحة، الله. امين ان شاء الله. تروح بلاد ولا ما تروحش؟ انا راح السبت. ان شاء الله. السلام عليكم، السبت انا راح. عليكم السلام، واش راك؟ كي داير؟ لاباس؟ Ben oui, 5 prisons. Oui, même pas 5 prisons. Ça va. يا لا اي اي، شوفوا شوفوا، شوف شوف وين الابيض سيدي الشيخ، راكم تشوفوا الحبس يكون فيه هنايا. Ça fait plaisir. Bienvenue. Les hommes femmes. Ah, les hommes. نمشي معاك الابيض سيدي الشيخ. والله avec plaisir. On va ensemble. والله avec plaisir, avec grand plaisir. راكم تشوفوا ولا لا؟ ولاد سيدي الشيخ، راكم تشوفوا؟ مرحبا بك في بلادك. الله يحفظك، بارك الله فيك، merci beaucoup. هيا. Y a pas de Merci problème. beaucoup, Je te suis dans les lives. Eh ben, ça fait plaisir. Je t'ai suivi quand tu es sorti de la prison, avant et tout, quand tu étais à la Biote. Mais là, faut qu'on va ensemble. Eh ben, on ira avec plaisir. على سبتمبر نهبط البلاد، كي يكملوا الانتخابات نهبط ان شاء الله. ما كاينش مشكل. Avec plaisir، ونهبطوا لبي سيدي الشيخ ان شاء الله. نديروا كاع الصحراء. الله يحفظك. J'ai vu ton live, j'ai partagé hier. Eh ben, merci beaucoup, c'est gentil. Ça fait plaisir. Là, je vais au travail, midi. Eh ben, ربي يعاونك، bon Au courage. travail. نلقى عين. Mais إن شاء الله يا ربي. Le prochain live, c'est quand? Tous les jours, tous les jours je Non, fais mais des lives. dans quel marché? Alors demain, marché d'Asnières, من بعد Argenteuil, من بعد Saint-Denis ان شاء الله. D'accord. Saint-Denis, نهار الحد. راك جايبها انت يا راكم تشوفوا راه à jour. À jour. سلمك الله. بوعلام. بوعلام مشرفين، يعطيك الصحة. l'Algérie. شوف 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 ايه، راك جايبها انت، يا راك جايبها انت، صح يا ودي، انت راك fort، راك fort، يا راك fort، يا الله يحفظك، بارك الله فيكم، ça fait plaisir. عيد مرة ان شاء الله. والله بيا سيدي الشيخ. 72, 72. ايه، très bien. راك قابض كاع le CV. Oui. T'as vu, il a tout Le 15 repéré. Le mois de janvier, le 15 janvier, je crois. 6 jours avant le 9. Ouais, le 9 janvier. والله استعرب بك إيه. 1972. T'es fort, hein. Très fort. ايه والله خويا بوعلام، t'es fort, hein. زرت la Biositière. Oui. كي تزور la Biositière, tu vas aller loin. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. Peut-être président. Peut-être. Ah, je Mais sais bon. pas, pour l'instant c'est عمي En fait, تبون. Commence par Étape par étape. Étape par étape. Étape par étape. السلام عليكم، واش راك؟ لاباس؟ بخير؟ هيا الحمد لله، انت يا بخير؟ Il faut aller douga douga. Douga douga, oui. Bonjour, excusez-moi de vous déranger. Est-ce que je peux vous prendre? Vous êtes Rachid Nekkaz? Oui, tout à fait. Je suis très contente de vous rencontrer Eh déjà. ben, c'est Et je vous partagé. avez tout mon soutien. Merci beaucoup, c'est gentil. Et je voulais savoir, est-ce que c'est possible de prendre une photo avec mes enfants? Est-ce que je peux Évidemment, prendre- avec grand plaisir. Je suis en live, ça vous dérange pas? Ouais, peut-être pas. Non, mais je me filme moi-même, vous inquiétez pas. Rachid, t'es bienvenu à Grigny. C'est gentil. Je suis très très contente de vous rencontrer. Eh ben, merci beaucoup. Merci. Avec ça, c'est partagé. Nice to meet. Si vous voulez, bah, il peut prendre en photo si vous voulez. Tu filmes pas, hein, d'accord? Je sais pas si ça va marcher. Massinissa. Alors, comment s'appelle-t-il? Massinissa. Eh, Massinissa, الله يبارك, le grand Massinissa, le roi de Numidie. Et toi, tu t'appelles comment? Eh, الله يبارك, enchanté. Tu te mets ici, toi? Eh, Maria. Ça t'embête pas? Voilà. Merci beaucoup. Voilà, c'est bon. Et juste une avec les enfants comme ça. Voilà, البركة. Eh. Bon courage, إن شاء الله. Peut-être un jour, il sera président, ils vont grandir. إن شاء الله، إن شاء الله. Voilà, c'est eux qui vont être présidents, إن شاء الله. Plusieurs photos, merci. Merci. Merci beaucoup. Bon Et au courage en plaisir. tout cas. Je vais essayer. Bon, Rachid, Non, ça va beaucoup mieux. Merci beaucoup. Merci Et à vous beaucoup. aussi, bon courage. الله يمشيهم إن شاء الله. Ouais, voilà. صحيح، الله يسلمك. Allez, venez. Voilà, merci beaucoup. Au plaisir. ودينا ولدي خويا بوعلام. الله يحفظك. وانت كيفاش داير؟ لاباس عليك؟ Ça va، صحة، مرحبا بك عندنا. والله يعطيك الصحة. Ça fait plaisir. ها كم تشوفوا les Algériens. Ça va. Talon ما شوف talon jamais نحوس jamais. انا جيت ليا هنا 2017 انا في كريني ومن بعد الحبس 2019 2024، mais الحمد لله. على بالي l'histoire تاعك. شفتوا، يعرفوا كاع l'histoire يا الله يحفظك، والله بارك الله فيك. وانت راك مليح؟ الحمد لله. عندك بزاف ناس؟ Ça va شويه الامور؟ Bonjour madame. تقريبا جارك غادي. على بالي تاع كريني تاع عندي هنا 2018 حد هنا في افري. إيه صح، وين اللي عجبتك؟ احنا رانا في Un grand bonjour, Nicaise, hein. Bonjour, Azul fellam, madame, comment allez-vous? Je suis content, je suis ravie de vous voir. Eh ben, merci beaucoup. Je suis en live, ça vous embête pas? Eh ben, pas de problème, je me filme moi-même. C'est pour ça que je vous ai demandé. Comment ça va? Ça va très bien, خويا. الحمد لله. صح عباكي اللي حاجه اللي عجبني عند les Algériens و les Algériennes, ils ont toujours le sourire. Bien sûr, tant mieux quand ça va pas. والله حاجه, mais c'est vraiment, ça fait plaisir والله، يعطيك الصحه. Ah, comment ça se passe ici pour vous? Ça va très bien, je suis venue à l'âge de 10 ans, donc Eh, يا زمان. Ouais, c'est chez Les années passent, hein. C'est chez moi et j'ai été même en Amérique quand je vous voyais à la Californie. Eh. Ouais, j'étais à. والله راكم تتبعوا bien. Ah ouais. Même كنت في l'hôpital pour, là, avant d'aller au صباح الخير الشرفي. L'hôpital, t'as fait des analyses. Bah, j'ai fait partout des Non, mais hôpitaux. là, dernièrement, Bonjour là. monsieur Nekkaz. Avant d'aller en Californie. Bonjour, comment allez-vous? Ah ouais, je connais très très bien. J'ai été même en Amérique. Eh ben, ça fait plaisir. Je suis en direct, ça vous embête pas? Non. Eh, full stop, eh, full stop. Vous inquiétez pas, je me filme moi-même, voilà. C'est pour ça que je vous demande, comment allez-vous? Ça va, الحمد لله. De toute façon, on est ravis de vous voir, hein. Merci, ça fait plaisir. السلام عليكم. خير هيا. الحمد لله، يعطيك الصحة. لا راهي très bien، الله يحفظك. الله يتسول عليك. نهبطوا سبتمبر ان شاء الله. En tout cas, merci beaucoup, الله يحفظك. Merci, merci. Ça fait plaisir de vous Plaisir voir. est partagé. Franchement. Merci beaucoup. Ça m'honore et ça me touche. Ouais, mais Voilà, bon. ça me motive. Vous êtes une brave personne que je n'ai jamais vue de ma vie parce que je te suis bien comme il faut. Mais c'est Et gentil. surtout ce que vous avez prononcé, tout ce qui se passe en Algérie, tout ça, c'était vraiment. Mais qu'est-ce que vous voulez, c'est la vie, hein. On va être patient, on va être patient, إن شاء الله. بالك من القدام إن شاء الله. إن شاء الله، On sait يا jamais, ربي. بحول الله. En tout Mais cas, vous êtes toujours. Ça change rien, hein. Même ils font quoi que ce soit, ça change rien, hein. Ouais, Quand on est bon, on c'est est bon. gentil, Quand c'est il est gentil. élégant, il est Oh là là, trop, trop de compliments aujourd'hui. Ah oui. Merci madame, الله يحفظك. Ta mère, صحيح. Ça fait plaisir. حابة نزيدو ندورو هنايا ونتلاقاو في عندنا ان شاء الله. ان شاء الله بربي، ان شاء الله الى من الحق. الله يحفظك، شكرا. البلاد خاصها صحيح. beaucoup de gens comme Rachid Nekkaz. البلاد خاصها Ça fait beaucoup de gens plaisir. comme Il y en a, il y en a Non, plein. non, il y en a, mais Il y en a, ils il faut qu'ils خوفوهم. avancent, faut qu'ils avancent. Mais ils leur font peur. Ils leur Toi, t'es un kamikaze, t'avances, tu travailles. Toi, هما Et moi, je voulais montrer l'exemple. Oui, faut tout suivre derrière. Ah, personne ne suit. La vague bleue ou la verte, faut qu'il y ait une vague verte. شوف الشعب تاعنا واش قال لك spécifique، الله يعطيه الصحة. Spécifique, ouais. قال لك الشعب والنسيب ما تكلش عليه. ما تكلش عليه، صح. Mais هذه دخلتها في ال logiciel تاعنا. C'est vrai. هذه صح. Non, هذه Non, non, حلهم. تاع spécifique. Mais moi هذه je l'ai intégrée، هذه دخلتها في راسي، عباك بلي دخلتها في راسي ال logiciel. هذه normalement نزيدك حاجه، يزيدوها في الدستور هذا. الله يحفظك معلم. Ça fait plaisir, merci. كيما قال لهم السيد، قال لهم ما ندوهاش في ال live. اه راك direct، ما تخبي والو. علاش ايه، علاش الشفافيه هنايا. Ah oui, c'est grave. Ah, c'est grave. كيما هكا. Oui, Ah, c'est grave, ça. D'accord avec vous. Oui, j'ai compris, oui, j'ai entendu. J'ai Donc, on entendu. peut Message pas- reçu, message On reçu. peut pas le dire là. Non, ça, on respecte les gens, on respecte les gens. Bienvenue, Gani. لا لا، الحمد لله. Là, il y a des gens. Bébé, ça va? كي راك داير؟ هيا. شفت؟ Ça va صاحبي؟ اه والله الحمد لله. لاباس، غاية، والله جايبها الحمد راكم لله. تشوفوا en direct. والله لاباس. Ça va toi? والله ça fait plaisir, ça fait plaisir خويا، الحمد لله، ça va نتايا؟ جينا عندكم هنا. لا، ça fait plaisir, soyez le bienvenu. Merci beaucoup. Sois bienvenu. Heureux. Si, oh, dommage, on est au marché. Et alors? Si vous avez le temps, on arrête de prendre à la maison et comme ça vous vous invitez, hein. Eh ben, c'est parti Bah, remis. voilà. Merci pour l'invitation. Vous avez vu ou pas comment ils sont gentils et généreux? Eh ben, la prochaine fois, avec grand plaisir, إن شاء الله. إن شاء الله. Je le dirai à l'avance et on prendra un C'est café. dommage de travailler. Bah, parce que c'est dit qu'on tu vas est, venir on à la est en maison. plein, c'était là, on Rachid. va vous inviter chez nous. الله يحفظك. Rachid. C'est gentil. Voilà, Merci c'est beaucoup pour à l'invitation. domicile, hein. Ah, Voilà, à domicile. ah, comme chez vous, hein. Je travaille Nous, à nous sommes 13 heures. des fans. Je ferai amener بالسيف عليك à la maison. الله يحفظك. Nous sommes بارك الله des فيك. fans et Merci ça beaucoup. nous fait plaisir. C'est gentil. Et moi, je vous dis quand même, bon courage, يعطيك الصحة. Et à vous aussi. Et à vous aussi. Merci beaucoup. Beaucoup d'émotion. الله يحفظك، شكرا، الله Allez, يحفظك. salut. Merci pour tout. Au revoir. Merci pour votre soutien. Merci, C'est صحيح. gentil. في Je l'aman. marche avec toi un صحيح. petit peu, après je travaille. Très bien. Bah écoutez, commence à 13 heures. ça fait du bien. Ça fait plaisir. J'ai partagé tout le Ça fait plaisir. Quand tu envoies un truc, je partage. Eh ben merci. الله يحفظك. يعطيك الصحة. Et il y en a, ils m'ont appelé, je travaille un peu partout. Oui. Ils m'ont dit, ouais, on sait que tu vas voir Rachid Nekkaz, tu lui diras on travaille, mais Le cœur y est. tu serais venu dimanche, on t'aurait vu. Mais allez, de toute façon, je repasserai. La prochaine Moi, fois. jusqu'en janvier, j'ai pas le droit de faire de la politique en Algérie. Oui, je Donc, sais. je fais le tour du monde. C'est pourquoi. Grâce à mes frères et mes sœurs. C'est pourquoi. الحمد لله, oui. Juste pour que eux, ils avaient calculé comment سلام عليكم، c'était لاباس؟ les élections, الحمد لله, خويا، الله يحفظك. juste pour pas que tu leur fasses de l'ombre. Oui, j'ai compris. J'ai compris, hein. Allez. Mais après il y aura 5 ans. Ça va finir, 5 ans. إن شاء الله, 5 ans, 10 ans, 15 ans, 20 ans, دوكا دوكا. Ils sont en train de faire comme Macron, là, il n'a même pas respecté le vote du peuple. Ah, ça, c'est autre chose. C'est une dictature. Il a démissionné son gouvernement et puis il est toujours au travail. C'est quoi ça? C'est la politique, c'est un Non, art, hein. non, non, C'est mais pas tout le monde qui peut faire de la Non, politique. mais Ça s'apprend, moi, la je suis pas politique. d'accord. Macron, C'est une science et un art. pourquoi il confisque le pouvoir? Macron, Et il met il sait c'est quoi la politique. En face de lui, il a des amateurs. Est-ce que c'est lui qui dirige? Oh, il est bien conseillé, tout Non, simplement. c'est une marionnette, le Macron. Non, c'est pas une marionnette. ما تغلطش. C'est pas une marionnette. Non, mais attends. C'est quelqu'un qui a étudié. C'est Pourquoi il quelqu'un non. qui est formé à la politique. Mahdi, تفضل، pourquoi il تفضل. n'a pas respecté ce qu'a choisi le peuple? Mais non, il a respecté justement. C'est en face, c'est des amateurs. شوف شوف. واش راه صاري، il n'y a aucun parti qui a la majorité en France. Oui. Aucun parti. Donc on a fait quoi? السلام عليكم، ما زلت les hommes ها؟ يا ودي رانا كاع ولاد البلاد، كاع ولاد البلاد كاع. شوف شوف، ايه راكم تسمعوا ولا لا؟ حنا ما كانش جهويه، ما كانش. الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك. راك في بلادك هنا يعني. الحمد لله، الحمد لله. Ah ben, Mais c'est moi qui vais prendre une photo avec vous. Ah, Nijay, c'est moi qui arrive. Depuis le temps que je cherchais. Eh ben, c'est moi qui viens vers toi. راك تشوف. Ouais, je vais prendre mon téléphone. سلام عليكم. عليكم. Ouais, je voulais boire un café, je vous offre un café. Mais il est où le café là? Non, mais il est en place publique. Place publique. Eh ben, allons-y, place publique. خدم ولا ما يخدمش؟ تما رشيد. عنده. رشيد، regarde، شوفي هذا منه. Non, il va prendre son téléphone, il va prendre la photo avec. Eh ben, très bien. bien, avec grand plaisir. Nordine, il n'y a pas café تاع Nordine هنا وين Ah, جاي؟ ah, t'as Nordine. Il est plus là, Nordine. Il est plus là, Nordine. Ah, C'est moi qui t'ai écrit, on se verra demain au café Nordine. Ah, les hommes, Allez, يعطيك الصحة. الله On y يحفظك. va. T'as vu, j'ai pas, quand même, j'ai retenu. Oui. J'ai retenu ou pas? Nordine. يعطيك الصحة. Ah oui, c'est C'est moi. bon, message reçu. الله يحفظك. بارك الله فيك. Je te laisse mes coordonnées si tu veux. C'est bon. Tiens, خويا الروجي, vas-y. Tu m'appelles au téléphone, le jour où t'as envie de Moi, je suis de Chlef. Il y a pas de problème. Ouais, moi, je suis de Chlef. Là, c'est sur Facebook. Rachid, ça va? TikTok. Ça va, Rachid? والله الحمد لله. الحمد لله. Politiquement, ça va, tu vas bien? Ah, politiquement, j'ai pas le droit de faire de la politique jusqu'en Non, on janvier parle 2025. de ta tête. Tu gardes toujours les bonnes idées. J'essaie, Bah oui, j'essaie. toujours. Normalement قلت له انا J'essaie. كالميت يروح. Attends, on va prendre les deux là. دوكا دوكا. زيد شويه الله. راك عرفتي. Merci, monsieur. الله يبارك فيك. هيا c'est bon خرجنا في اه قلت لك professionnel, professionnel, الله يحفظك. Douga, شكرا. Douga, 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 tout doucement. Oui, douga douga. On fait tout ça, on fait. Nous, on fait du douga douga. حنا تاع ال terrain هنايا. هذا ما كان. terrain قبل ميدان. على بالك في المحكمة كانوا 10 برك شوف 5 millions كانوا 10 جزائريين. جزائري كي تطيح يسمح فيك normal عادي. والله عادي. معليش هذه لازم واحد يسجلها. Pardon madame, excusez. لا هي احنا نقولوا Vous allez bien? Très bien. Ce sourire-là, c'est sûr et certain. Oh, c'est gentil. Que de compliments, Agrini. Que de compliments. واش راك؟ عليكم السلام. راك بخير غايا؟ لاباس بخير؟ والله الحمد لله يعطيك الصحة. والله رحمة ربي. بالجنة. آه، الله خير يبارك. بخير. الله لاباس. فاميلي. الحمد لله كاع ربي يحفظكم انتم راكم مليح. الحمد لله المشرع بارك الله فيك صحة في الامان. قلت لك بالعربية مش خوف. معليش. مش خايف، non مش خايفين. Ils sont en train On va laisser de passer. Oui. Ils sont en train de reculer pour lui sauter. On laisse le temps Faut faire être les patient, choses. faut être patient. On laisse le temps faire les choses. لا لازم واحد كاع ما يتقلقش. À la fin, كيما نقولوا, il y aura un peu, il y aura دوغا دوغا il y aura une دوغا. solution. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يا ربي. Mais la راهم كاينة. solution viendra de راهم chaque كاينة l'Algérie citoyen. riche. أزمة كما الحمد قالوا لله. الآخر أزمة رجال ماهيش تاع C'est vrai, les hommes qui manquent. Pas كاين les femmes, كاين les hommes, كاين Non, كل شيء. femme, il faut qu'il. Non, هذا رشيد نكاز, il a fait le pas. Suivez-moi. Mais suivez-moi. Il n'y a personne derrière. C'est pas grave. السلام عليكم كي راكم؟ او لاباس؟ Tranquille la vie؟ الحمد لله. الحمد لله خويا والله très bien. السلام عليكم كي راكم لاباس؟ واش راكم لاباس بخير؟ الله يسلمكم ça va انتم بخير؟ جايبينها؟ الحمد لله دورنا في البلاد هنايا. انا في البلاد. ايه انا في البلاد. انا نقعد معاكم على ايه noisette s'il vous plaît. Voilà ها اللي يبغي يجي البلاد يجي لي هنا الكريني ياه. ايه واش نقولوا الشعب الجزائري واش نقولوا؟ السلام عليكم وربي يعاونكم. امين ان شاء الله. على ما نقولوا ها هذه plus important. والله على ما نقولوا. هذا هو الصح. ومن ذاك تفكرونا اصحاب فرنسا لهنايا. ان شاء الله يا ربي. راح تشوفونا مرحبا بكم. يعطيك الصحة. بصح راهم يحقروهم هنا مع العنصرية. هنا راهي catastrophe. راهم يقتلوا فيهم normal. وين هنا؟ في عام قتلوا 12 واحد. لا اللي déjà القبيلي هذاك اللي قلت له ال policier qui était civil على 17. Après انا والله تحكم زعما genre tu seras tranquille les droits ولا واحد ما يهضر معاك. كيما هكا. Personne qui parle avec toi. واش راك؟ شحال 20 سنة؟ 20 ans il est pas parti au bled. هو 20 ans. لازم تحكي لنا. والله c'est pas sérieux راشد. معليش. شحال 2 ans عندك شحال Non, عندك؟ يروح ويجي. 3 ans, c'est bon 3 ans. هيا دوك نهضروا على 3 ans. هيا ما تخافش ما تخافش. عادي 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 عادي. عادي. انا عادي عادي لا ما نهضرش سياسة. لا والله ما نهضرش سياسة. والله انا معليش عادي في بلادي عادي في بلادي. شوف حتى جونفي لا حاجه نفهموا معليش انا حتى جونفي 2025 ما عنديش الحق نهضر على السياسة. نهضروا على المارشيات نهضروا على هذا هي المارشيات. على الورد نهضروا شوفها نهضروا على نواظر على ياك شوف ولا لا لا normal عادي كان يديروا الامور ça va ça va خدمه ça va وعد passeport passeport كلش. الحمد لله voilà parce que كاينين ما عندهمش passeport donc لازم نعاونوهم باه كل واحد يديروا له passeport تاعو يقدر يخدم به voilà. حلوهم les policiers sans papiers. هكا قالوا صح ما زلت ماشي. السلام عليكم. عليكم السلام واش راك؟ الحمد لله. Bien, كي راك انت؟ غاية bien, ça fait plaisir de te voir. Et le plaisir est partagé, c'est gentil. Je suis mobilier, là, ça fait plaisir de te voir. يعطيك الصحة. Hier, je regarde beaucoup de tes vidéos. Oui. Hier, j'étais en train de regarder tes vidéos, là, tu reçu ton passeport, je sais pas, Canada. Canada, oui, exactement. T'as les passeports, t'as les photocopies. Là, ça fait plaisir de te voir. Merci beaucoup, الله يحفظك. انا j'ai pensé que j'étais en train de mentir, ils m'ont dit. Ah non, moi je viens, j'ai mis le programme, j'ai درت البرنامج, non, je suis. Ah, moi je suis un homme de terrain انايا. ما شاء الله. انا تاع ميدان. Plaisir de te voir والله العظيم. Tu vu la dernière fois, c'était à Paris. Rachid, comment ça se fait? Il y a 4000 personnes qui viennent tous les jours d'Algérie. Harragui. Ah, je sais pas. En janvier, on en parlera. En janvier, on en. Eh, اروح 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 اروح. هاوليك راسك، ها راسك كبير هاوليك. هذا راس المقله، راس المقله راهي هنايا. اجي اجي d'abord نشوفوا حبابنا. اجي اجي وراه راس المقله، وراه وراه وراه. السلام عليك، ها شو ها راك شوف. معليش مرحبا، معرفة خير معرفة خير. واش راك لاباس؟ تعجبون انا. اروح سلم عليك. هيا نسلم عليك. اروح اروح les hommes. جابوا له قهوتك يا اخي. الله يحفظك، بارك الله فيك يا خويا. وانت واش راك؟ الحمد لله. خويا عجبني في الميريكان في هذيك اللي نتبعك. وفكري لي ايه فكري لي. وابنك ثاني الله يبارك ويقرا الله يبارك ما شاء الله. لا الحمد لله. والله ça fait plaisir. راك تبع bien اللي نشوف راك تبع سوا سوا. انا نتبعك وين الله يحفظك، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. وتبونا وجايب هذوك. جايب ليش الله يبارك ربي يخليه لنا تبون. ودار consulat في امريكا الحمد لله. والله غير عجبني. انا تعرف راه عجبني عمي تبون كي ندير les lives راه يسمع لهم. يسمع. وقلت له والله غير يعاون في les jeunes، يعاون فيهم الحمد لله. عمي انا نقول له عمي تبون. انا خليني نقول عمي تبون. يا عمي عمي تبون. انا اللي جاي دوك نتزاير جاي نفسي نخدم على روحي. الله يعاونك. هو دوك لازم يعاوننا ان شاء الله. هيا ان شاء الله اخويا. الله يحفظك ان شاء الله. صحيح صحيح. يا بوصبع انت يا normal. راجل صباح واش راك لاباس؟ الحمد لله. الحمد لله. ها بخير. والله الحمد لله. بصح connexion راهي عيان هنا في كريني. واش راه صاري هنا في كريني؟ يا قولوا لي يا قولوا لي واش راه صاري. الله يبارك بارك الله عليك. Ça va يبارك فيك. علاش عيان عندنا الحمد لله. على بالك 4 سنين في مراكش. هيا شوف سميرتك Merci beaucoup. هاني صورت اليوم. رشيد نكاز en personne. تسمع خويا رشيد ما شاء الله. انا مغربي وهذا خويا. الناس ما كاش différence. بارك الله عليك. يبارك فيك صحيتو. شكرا merci beaucoup. شكرا. الله يبارك الله يبارك. والله ça fait plaisir يا خويا. والله ça fait plaisir. ايوا وقتاش نروحوا للامريكان؟ وقتاش؟ والله غير تجي. يا والله تجي الامريكان تجي الامريكان نحاول شويه انا. ان شاء الله. علاش لا bien sûr. خلاص ان شاء الله. الله يحفظكم ان شاء الله. شكرا. كي لما صاحب pardon mon frère. Pardon, excuse-moi mon frère. هيا شوف. ما كاينش différence هنا، ما كاين لا différence لا والو. والو والو والو. هيا شوف. صحيتو. الله يحفظك. شكرا بارك الله فيك. تهلا في راسك. الله يحفظك انت كذلك خويا. اسمح لي. Oui, il va ouvrir un consulat à San Francisco ان شاء الله. Non, non, c'est une très très bonne nouvelle. عنده الكلمة، عنده الكلمة ولد البلاد والله ما يلعب. خلى خدمته وجا لي هنا. واحدة سيكر واحدة. S'il te plaît من فضلك. صحيح. كي راكم داير؟ صح لا رانا في البلاد direct. اروح شوف اروح نهار الحد dimanche. Dimanche dimanche. Eh ben, je viendrai un dimanche, إن شاء الله. الله يحفظك. Viens dimanche, viens dimanche. Ton café, toi. Hein? Café. Si. Viens dimanche au mois de septembre. Ouais, إن شاء الله, إن شاء الله. Dimanche, toute la communauté. كيما هكا. كيما هكا. Très bien. الحمد لله. Pardon, اسمح لي خويا. هاكم تشوفوا الميدان. Tout le monde te connaît ici, hein. Tout le monde te connaît. Et moi maintenant je vous connais tous maintenant. Ah ouais, الحمد لله. Je vois, ouais, il n'y a pas de Bardella Le Pen هنا ما كان والو. بسم الله. يا ما كانش لو بان هنايا وبارديلا هذوك sans pitié هذوك. كان الظهر كاين جامع. كيما الله يبارك الله يبارك. بسم الله. ما شاء الله ما شاء الله. Eh c'est bien. C'est bien. بصح là on se croirait au bled là ici là. ايه انا في الملكه complet jamais شفت la poubelle كيما هاك حاجه. Tu reviens vers 15h, tu vas voir. يربطوها تاع ال marché هذه تاع ال marché. Après, sinon, après, c'est propre. C'est le marché, ouais. C'est mon frère, ça va؟ انا الملكه خلعتني ب la poubelle حاجه على بالكم بها ولا لا؟ الملكه نقيه. يا ودي شوف الشعب incroyable 90% تاع الملك حاجه اخرى. Par rapport لينا مازال ماش عايشين. C'est une culture, c'est une culture. C'est vrai. Et nous on a cette culture. Mais bon, après. Mais nous on s'en fout, c'est-à-dire ça c'est normal quoi. C'est normal. Mais comment ça se fait? Parce que الزاد تسمع normal بزاف يهضر معاك ولا normal عادي normal عادي عادي كل شيء عادي. عادي. وراكم تشوفوا لا قهوه يعطيهم الصحه. Voilà قهيوه المعلم تاعنا الله يبارك. Bonjour, vous allez bien? الحمد لله, très bien. Attendez, je pose le café et je vous salue. Vous ne me diffuserez pas sur les réseaux sociaux. Non, je vous ai pas filmé. Ah, ok, je vous pose la question. Non, je vous ai pas filmé. Non, vous inquiétez pas. Non, c'est uniquement ici. Non, il n'y a pas de souci. Merci beaucoup. Et donc, حنايا دورنا في البلاد quoi. Normal. آه الحمد لله. Quand il y a la Coupe d'Afrique, plein de drapeaux. Plein de drapeaux, Maroc, Algérie, Tunisie. هذه وين exactement? وين؟ هنايا هنا. اه direct. Oui. الحمد لله. Direct. Klaxon, on klaxonne كيما البلاد. هكا direct. Quand il y a une équipe qui gagne, tout le monde sort avec les voitures. Tous. L'ambiance. Ambiance, klaxon. راكم تشوفوا l'ambiance هنا في غريني ما شاء الله. Voilà, tous les jours comme ça. Mais le marché اللي عامر, comme on dit, c'est الحد, dimanche. الحمد لله. T'es bienvenu. Voilà, on finit alors le message. Attendez, je vais. Ouais, Rachid. Oui, voilà, c'est bon, chef. Voilà, allez, le mot pour la fin. Pardon, اسمح لي. تحية للجزائر. تحية رشيد نكاز. ان شاء الله بلادنا تسقم. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. والله يرحم الشهداء. الله يرحم الشهداء. بارك الله فيك خويا روجي. بارك الله فيك. ما تنساوش chaque jour رانا dans un marché، حنا سلميين حضاريين قانونيين تاع ميدان. الله يرحم الشهداء. الله يرحمهم. بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. Et à très bientôt ان شاء الله. Merci pour استقبال هنايا ناس غريني. السلام عليكم.